Faint ydy'r countdown yn exciting? Fi'n teimlo fel dylen ni gyd ddeud fod o 10 lawr efo'n gilydd. Anyway, bore da, croeso i bawb yma, croeso i bawb sy'n gwylio adre. Dyn ni'n dod bore yma i addoli, dyn ni'n dod i wrando ar air Duw, dyn ni'n dod i gymdeithas a'n gilydd, ond dyn ni'n dod i gymdeithas ar arglwydd hefyd. Wrth gwrs, o dan yr cyfyngiadau presennol, mae addoliad yn chydig bach yn wahanol yn dydi. A does na lot o bethau dyn ni'n medru gwneud efo'n gilydd, ond dwi am i ni wneud rhywbeth efo'n gilydd yma ac adre nawr, y medrwn ni wneud, achos dyn ni'n mynd i siarad yn dawel. Tu nôl i'n mygydau, os dyn ni yma, ond dwi eisiau ni gyd adrodd yn dawel eiriau o Salm 62, 5-8. Ie, disgwyl dyn dawel am Dduw fy enaid, achos fe ydy dy obaith di. Fe ydy'r graig lle dwi'n ddiogel, lle i mi gysgodi sy'n hollol saff. Mae Duw yn edrych ar ôl fy lles i, ac mae'n rhoi nerth i mi. Dwi'n gadarn fel y graig ac yn hollol saff gyda Duw. Gallwch chi drystio fe bob amser, bobl. Tywalltwch beth sydd ar eich calon o'i flaen, Duw ydy'n hafan diogel ni. A dwi'n siŵr bod ni'n deud amen i'r geiriau hynny. Felly, adre mi gewch chi ganu, yma gewch chi sibrwd y geiriau a gwrando. Dyn ni am ganu am o io'r fy nghraig a fy ngwaredwr. O io'r fy nghraig a fy ngwaredwr, dryso'r mwyaf i fy enaid sych. Fy niw i ti does neb sy'n debyg, yno ti yn unig mae mwynhad. Ni mi a'i blamio, dy serch helaeth a mewn anef, gwirionedd ffynod bob doeth unef, fangen di ddiwedd a fy ngorau i. O io'r fy nghraig a fy ngwaredwr, am ddiffynwr cryf fy nghalon wan. Fy nghledd i frwydro gydam twyllwr, yn harian ni o flaen ei saethau cas. Fy ngron ymgelyn o fy nghwmpas, fy ngobaith pan gofidiau ddaw. Llawenydd pan y gwyntreialon, a dy ffyddlondeb noddfa yn y nos. O io'r fy nghraig a fy ngwaredwr, brynon raslon mywyd sydd ar chwal. Fy mai am croesroedd ar dy ysgwydd, dioddef gwaed i marw yn fy lle. Cyfodais drechwyn bedd ac angau, gan chwalu cadw'n gwarthabai. Cyfodais drechwyn bedd ac angau, gan chwalu cadw'n gwarthabai.
i fy nyddiau, oll roi glod i ti. So, dyn ni'n cael gwahoddiad i ddod at Dduw. A mae'r gwahoddiad yna i ni, a dyn ni'n goffo profi dim byd, dyn ni jyst yn dod fel y gyryda ni. So, dyn ni am ganu nawr, Ior, rwy'n dod at ti. Wel, dwi'n gwybod anoch chi, ond nes I sylwi ar 3 peth yn y gan ddwytha yna. Un oedd bod yn nodyn ar y diwedd o'n i'n methu cyrraedd. Mae'n siŵr bod chi wedi sylwi ar hwnna. Da iawn, da iawn. Well done, well spotted. Yr ail beth, llawer pwysicach. Lle mae e, dydych? Ond ni, rwyf yn ildio beth bynnag sy'n dal fi yn ôl. Os na rhywbeth yn dal ni yn ôl adre, neu'n dal ni yn ôl, rhag rhoi ni'n yn fwy cyflawn iddo fe bore yma. A'r peth arall oedd yn taro fi oedd yn y cytgan, mae'n dweud, rhoi mi galon heb ei rhannu'n ddwy. Dyn ni'n cael yn tynnu I lot o gyfeiriadau gwahanol yn dydyn ni. A jyst i'n helpu ni efo hynny, dwi wedi bod yn defnyddio'r app yma yn ddiweddar I helpu efo amser defosiynol I adre. A wythnos yma oedd 'na weddi yna
gan Austin Sant, Augustine of Hippo. Enw da, dy fe? Augustine of Hippo. A fyswn ni licio ni eto i gyd adrodd yn dawel y weddi yma. So mi eithaf fyny ar y sgrin. A jyst meddwl yn ara deg am y geiriau wrth i ni deud nhw. A dyn ni'n deud rhain wrth yr arglwydd. Rho i mi, ie, mi, fy annwyl arglwydd, gael dy nabod di, dy garu di, a llawenhau yno ti. Boed i fy nghariad amdana ti, dyfu'n fwy bob dydd yno fi. Mwyn i fy llawenydd fod yn gyflawn yno ti. Nw'n ni jyst mynd nôl ag ail wneud e. A jyst meddwl am y geiriau yn ddyfnach wrth i ni deud nhw. Rho i mi, ie mi, fy annwyl arglwydd, gael dy nabod di, dy garu di, a llawenhau yno ti. Boed i fy nghariad amdana ti, dyfu'n fwy bob dydd yno fi, mwyn i fy llawenydd fod yn gyflawn yno ti. A dyn ni eisiau dod i nabod yr arglwydd yn well yn dydyn. A dyna testyn y gan nesaf, rwyf am dy nabod. Yn ofa'r ceisiau sfil o ffyrdd i leddfu fo'n rhoi gobaith ddim. Am angen mai dy air yn glir, am beth does neb ond Iesu. O farw'n fyw yn eiriol nawr, yn dair a thwaith maith gariad di. Gaill calon gwan gael ei boddhau, am beth o neb ond Iesu. Rwyf am dy nabod, Iesu fy iwr, brenin y nefoedd, am hynna i fi. Roedd a fy ngorau, am trysor i gyd, Iesu i'th nabod i, ath nabod derbyn gwawd am denw di, nid oes cywilydd na dim o, yn sefyll gyda mi drwy foeth, am beth mae finig Iesu. Rwyf am dy nabod, Iesu fy iwr, brenin y nefoedd, am hynna i fi. Roedd a fy ngorau, am trysor i gyd, Iesu i'th nabod i, ath nabod fwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnfor, fel rif tywod man ar y lan. Mae harddwch a'ch sblander di ddiwedd, no Iesu rhaid y nabod mwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnfor, fel rif tywod man ar y lan. Mae harddwch a'ch sblander di ddiwedd,
dynabod mwy. Rwyf am dynabod Iesu fy iwr, brenin y nefoedd, am hynna i di. Rodda fy ngorau, am trysor i gyd. Iesu idnabod i, adnabod fwy. Iesu idnabod i, adnabod mwy. Amen. Wel, bore da ffrindiau. Mae o'n hyfryd cael bod yma gyda chi bore yma. Gobeithio bod pawb wedi mwynhau y Pasg. Wnaethon ni fwynhau cael chydig ddiwrnodau yn y de yn gweld teulu am y tro cyntaf ers misoedd. Oedd yn hyfryd iawn. Mae wedi bod yn dywydd rhywfaint yn well, dydy? Yr wythnos neu ddau dwytha. Mae yna rhyw ysbryd newydd yn y tir gweitha y storm sydd dal o'n cwmpas ni'n gyffredinol, so mae hwnna wedi bod yn dda. Mae o'n lyflu gweld gymaint ohonych chi yma yn y capel, rhai gwynebau dwi heb weld ers rhai misoedd oherwydd yr amgylchiadau, a mae'n hyfryd gweld y bobl sy'n adre hefyd yn tiwnio mewn i wylio bore yma. Dych chi'n gymaint rhan o hwn a'r bobl sydd yma, felly croeso cynnes i bawb o bell ag agos. Nawr, y cyhoeddiadau bore yma yw bod grwpiau cymuned wedi ailgychwyn ar ôl seibiant y Pasg. Ar hyn o bryd mae'r grwpiau dal yn cyfarfod ar Zoom, ond dros yr misoedd nesaf gobeithio bydd yna fwy o gyfle i'r grwpiau gyfarfod wyneb yn wyneb, mwy na thebyg yn yr awyr agored. Os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned, ond yn dymuno bod, yna cysylltwch gyda fi a gallwn ni weld pa grŵp sydd yn fwyaf addas i chi. Di Sul nesa, John Robinson fydd yn pregethu. Dwi wedi bod yn pregethu mwy na'r arfer dros y misoedd diwetha oherwydd bod y 2 gapel arall wedi bod ar gau yn llwyr. Ond wrth bod gweithgaredd y 2 gapel yna yn ail gychwyn, mi fyddwn ni'n mynd nôl i batrwm bod fi yn pregethu bob yn ail ddydd Sul yma. Felly byddwch chi'n clywed mwy o leisiau sy'n gobeithio'n beth da. So John fydd yn pregethu dydd Sul nesaf, a bydda i'n nôl Sul wedyn. Mae lot ohonoch chi wedi bod yn gofyn i fi beth da ni'n mynd i wneud ynglyn â y cymyn dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd, oherwydd mae'n rhywbeth oherwydd yr amgylchiadau da ni ddim wedi dathlu yn iawn gyda'n gilydd. Felly jyst i rannu yn sydyn, be da ni'n gobeithio gwneud tymor yma yw unwaith y mis, da ni'n mynd i ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd, ond bydd e'n bring your own. So bydd angen i chi ddod â rhyw focs bwyd bach gyda'ch gilydd, gyda rhywfaint o fara neu beth bynnag
ydych chi eisiau dod efo chi i fod yn symbol o gorff a gwaed yr arglwydd. Na i ddim deitha chi i ddod ar ei bina Fimpto neu Shiraz, mae o fyny i chi. Ond y pwynt ydy bod rhaid, pan fyddwn ni'n gwneud hynny, byddwn ni yn hysbysu chi y sil cynt, a wedyn gewch chi ddod ar rhyw focs bwyd bach gyda'ch gilydd. Ac i chi sy'n gwylio adre, allwch chi wneud rhywun peth. Allwch chi baratoi bara a gwyn, a newn ni gyd ddathlu swper yr arglwydd gyda'ch gilydd. So, da ni am wneud hyn am y tro cyntaf bythefnos i heddiw. So, da chi'n cael pythefnos o warning nawr. So, pythefnos i heddiw byddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Os ydych chi yn ba bynnag reswm yn anghofio, yna ariwys dim ots, bod ni'n rhoi yn hunain a deall yn ein calon be mae am biti sy'n bwysig. A mae'r elfennau, wrth gwrs, yn bwysig i bwyntio ni at hynny, ond triwch gofio. So, newn ni wneud be fedrwn ni atgoffa pawb. So, pythefnos i heddiw byddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Mae manylion y casgliad ar y sgrin nawr os ydych chi eisiau rhoi, neu mae modd gadael rhywbeth ar y plat ar y ffordd allan, os ydych chi'n dymuno rhoi fel rhan o'r addoliad. Hefyd mae'r clwb coffi yn digwydd ar y diwedd dros Zoom i chi sy'n gwylio o adre, so mae croeso cynnes i chi sy'n adre, diwnio mewn ar Zoom a cael clonc sydyn a dalfynu efo rhai o deulu Cersalem. Y cyhoeddiad olaf yw gwaith plant. Mae'r plant, chwarae teg, wedi bod yn amyneddgar iawn ac yn dawel iawn, chwarae teg, yn bod yn rhan fan hyn, ond oherwydd amgylchiadau'r pandemig a'r rheolau, da ni ddim wedi gallu cynnal ysgol Sul a gwaith plant fel da ni wedi arfer dros y flwyddyn nesaf. Ond mis i nawr, mae'r rheolau newid a byddwn ni yn cael cynnal gwaith plant ag ysgol Sul eto. Felly, yes, fi'n clywed Caleb yn dweud yes fan hyn. Felly, byddwn ni yn ailgychwyn y gwaith plant mis i rwan. Felly, byddwn ni'n cysylltu yn uniongyrchol gyda teuluoedd yr eglwys gyda fwy o wybodaeth am hynny. Ond yr un peth dwi eisiau rhannu efo pawb yw mwyn i'r gwaith plant fod mor dda a dylai fe fod, achos mae'r gwaith plant ac addoliad y plant yr un mor bwysig, dwi'n siŵr fydda pawb yn gytuno, a be da ni'n paratoi yma i'r oedolion, mi fydd angen gwirfoddolwyr. A mae gyda ni rai pobl mewn golwg, ac felly fe ddown ni siarad efo chi dros yr wythnos neu ddau nesaf. Ac yn y bonus ydy pawb sydd gyda ni mewn golwg yn helpu, dim ond rhyw unwaith y tymor y bydd angen i unrhyw un helpu. Felly y syniad yw os allwn ni dyfu y tîm, bydd e ddim yn ormod o faich ar 2 neu 3 o bobl yn unig. Felly da ni'n gyffroes iawn bod modd ail ddechrau darpariaeth i'r plant, a da ni'n diolch iawn i'r teuluoedd am fod yn amyneddgar cyhyd. Nawr gewn ni blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n parhau. Wel, o Dduw Dad, da ni wir yn diolch i ti am y fraint o gael dod at yn gilydd heno, bore yma, yn enw Iesu Grist. Da ni'n gofyn i ti fendithio pob un ohono ni sydd yma, a pawb hefyd sydd yn ymuno o adre. Da ni ddim jyst eisiau roi sioe a cyfarfod mlaen bore yma, ond da ni eisiau cyfarfod ti y Duw byw. Da ni'n diolch eisoes yn bod ni wedi cael yn arwain tuag ata ti mewn addoliad. Da ni yn diolch yn bod ni eisoes wrth weld wynebau cyfarwydd yn gwisgo masgiau wedi cael yn atgoffa yn bod ni yn deulu a bod perthyn i ti yn golygu perthyn i griw o bobl. Criw o bobl sydd yn caru yr un Iesu a criw o bobl sydd wedi yn galw i wasanaethu cymuned a byd yn enw yr Iesu hwnnw. O Dduw Dad, bydd efo ni bore yma felly wrth i ni glywed y neges yma o lyfr yr Actau. Bydd gyda ni gydol y tymor yn bywyd ni fel eglwys, ond hefyd yn bywydau bob dydd ni.
I ni gofyn i ti ddefnyddio dydd Sul, nid jyst fel un bocs, le da ni jyst yn cadw dy bethau di mewn un bocs da ni'n tynnu allan dydd Sul. Ond da ni'n gofyn ti ddefnyddio dydd Sul i fod yn springboard i ni fod yn bobl dy deyrnas di weddill yr wythnos. Helpa ni weld bod ni'n gallu cario dy gariad di a cerdded yn dysbryd di bob dydd o'r wythnos. Yn gwaith bob dydd, wrth i ni ofalu ar ôl teulu a ffrindiau, wrth i ni fod yn bobl gobaith mewn byd sydd angen mwy o obaith. Felly o Dduw Dad, mae'n dithian amser ni bore yma mwyn i ni fod yn fendith i bawb yn cwmpas gweddill yr wythnos. Amen. Amen. Wel, mae'r darlleniad bore yma yn dod o Actau pennod 1. A dwi'n edrych rownd yn nerfus achos gen i ddim Beibl yma. So, hold on. Reit. Mae yna stori yn yr Hen Testament yn does ynglyn â'r pobl wedi colli y gyfraith. Ac yn ei ffeindio fe mewn rhyw stafell gefn yn y deml. Wel. Reit. So, da ni'n cychwyn cyfres newydd dydd Sul yma. Fydd yn mynd â ni trwy y tymor yma, sef mynd trwy llyfr Actau'r Apostolion. Byddwn ni ddim yn mynd trwyddo fe yn fanwl iawn, ond yn hytrach byddwn ni yn neidio trwyddo fe'n cyfarfod rhai o brif gymeriadau a prif ddigwyddiadau llyfr yr Actau. A'r teitl dwi wedi roed ar y gyfres yw Roma Termini, sef teitl y cyfres yma diwetha oedd Rhwng Bethlehem a'r Groes, oedd wrth gwrs yn gan Celt, a mae Roma Termini yn mewn can gan Sobyn a'r Smeiliau. Does rhywun yn gwybod teitl y gan? Treni... Ie, na ni. Na ni, mae'r Italian o'r yn gwybod, just dan gwylym. Ie, so'r syniad yw bod ni'n mynd i fynd ar daith gyda'n gilydd o Jerusalem i Rhufain, cyfarfod rhai o gymeriadau y daith, ond yn fwy o pwysig bod ni falle yn trio gweld be mae'r cymeriadau yna'n dysgu i ni heddiw, wrth i ni hefyd geisio byw fel disgyblion i Iesu. So, da ni'n dechrau bore yma. Dwi wedi ffeindio Beibl a dwi wedi ffeindio'r lle, a mae'r geiriau ar y sgrin, Actau pennod 1 adnodau 1 i 10. Annwyl Theophilus, ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu, cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem, nes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi ei addo. Dych chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau cewch chi'ch bedyddio ar ysbryd glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd: Arglwydd, ai dyma pryd rwy ti yn mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi threfnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg.
Tra oedden nhw'n sychu'r awyr, yn edrych arno'n mynd, yn sydyn dyma ddau ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth eu hymyl nhw, a dweud, chi Galileaid, beth dych chi'n ei wneud yma yn sychu'r awyr? Mae Iesu wedi ei gymryd i'r nefoedd oddi wrtho chi. Ond yn union yr un fath ac y gwelwch e'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Bendith Duw ar ei air i ni bore yma. Nawr y tro cyntaf i rywun sefyll fyny yn gyhoeddus a pregethu am y Duw oedd wedi atgyfodi. A fe allan o'i ffordd i ni yn hollol glir fod y neges yma i bawb. Oedd y diwrnod yna, diwrnod y Pentecost, yn ddiwrnod sy'n cael ei alw'n ben blwydd yr eglwys. A dyma bydd John wythnos nesaf yn edrych arno yn fwy manwl. Dyma pryd nath ysbryd Duw feddiannu dilynwyr Iesu a'i llenwi nhw efo llawenydd newydd a rhyw ymdeimlad o rym Duw. Nawr, oedd i arweinydd nhw, Pedr, oedd dim ond chydig wythnosau cyn hynny wedi bod yn crio fel babi ar ôl iddo fe wadu Iesu. Oedd e nawr wedi cael ei adfer. Oedd e ar ei draed yn esbonio i dorf enfawr o bobl fod pethau wedi newid a wedi newid am byth. Da ni wedi clywed lot o weithiau dros y flwyddyn diwethaf, yn dydyn, bod pethau wedi newid am byth. Bod na rhywbeth mawr wedi digwydd oherwydd y pandemig a fydd pethau byth yr un fath. Nawr os oedd hwnna'n wir am y flwyddyn diwethaf, oedd e'n arbennig o wir am y cyfnod yma o hanes da ni'n edrych arno nawr. Oedd yr hyn oedd Pedr a'r disgyblion cyntaf wedi brofi yn bersonol, nawr yn torri allan i bawb trwy y byd. Oedd y maddeuant yn nhw wedi brofi, oedd y bywyd newydd, y pŵer, oedd nhw bellach wedi brofi, nawr yn ffrwydro allan trwy'r byd i gyd. Yn debyg i sut da ni'n gweld natur yn ffrwydro nôl yn fyw amser yma o'r flwyddyn ar ôl gaeaf hir. Oedd na fywyd newydd yn y tir. A oedd y cyfan oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi. Oedd na wahoddiad nawr i bawb gredu. Oedd na wahoddiad i bawb brofi. Oedd na wahoddiad i bawb berthyn i'r oes newydd yma oedd yn torri trwyddo. A mae hwnna'n 3 thema gobeithio byddwn ni'n gallu cyffwrdd arno dro ar ôl tro tymor yma. Sef y gwahoddiad i gredu yn Iesu, y gwahoddiad i brofi cariad Iesu, a hefyd y gwahoddiad i berthyn i'r ddynoliaeth a'r bobl newydd mae Duw yn ei greu. Ac oedd hwn yn newyddion da i bobl o bell ag agos. Oedd e'n newyddion da i'r Iddewon ac i bobl oedd ddim yn Iddewon. Oedd e'n newyddion da i bobl oedd yn meddwl bod nhw'n gyfiawn a pobl oedd yn meddwl bod nhw ddim. Oedd e'n newyddion da i bobl oedd yn gaeth ac i bobl oedd yn rhydd. Oedd e'n newyddion da i fechgyn ac i ferched. Mae'n newyddion da i bobl sydd yn y capel a pobl sy'n gwylio o adre. Mae'n newyddion da i bobl sydd wedi brechu a pobl sydd heb i brechu. Hynny yw, y neges trwy llyfr yr Actau yw fod y newyddion da yma oedd rhai pobl wedi profi'n bersonol, nawr y newyddion da i bawb oedd am dderbyn y gwahoddiad. Nawr y gwirionedd yma am atgyfodiad Iesu, grym yr ysbryd glân, dyma sy'n esbonio sut nath y neges yma ledu yn y degawdau a'r canrifoedd cyntaf, hyd yn oed pan oedd yr awdurdodau'n trio stampio fo allan. A dyna sy'n esbonio pam yn bod ni, 2000 o flynyddoedd wedyn, dal yn credu ac yn cyhoeddi y neges yma 2000 o flynyddoedd wedyn. A tymor yma, gobeithio gewn ni'n ail ysbrydoli gan y stori yma, mwyn i ni hefyd fod yn bobl yr Actau.
Oherwydd yn stori ni ydy hwn. Mae'r stori sydd yn dechrau'n Actau dal yn stori sy'n chwarae ei hun allan yng ngwaith yr eglwys yn y byd heddiw. Gobeithio y gallwn ni, yn arbennig falle os da ni wedi blino, yn arbennig falle os da ni wedi cochi y cariad neu'r cyffro cyntaf, gobeithio gallwn ni gael yn ail gyffroi gyda'r antur o beth yw i fod yn bobl y deyrnas wrth glywed eto ynglyn â sut nath y stori ddechrau. Gobeithio hefyd y gallwn ni wrth weld yr heriau a rhai o'r problemau yn Actau, y gallwn ni ddeall bod nhw'n bethau da ni falle ni wynebu. Achos mae'r llyfr yr Actau yn delio efo cwestiynau fel arweinyddiaeth, arian, gwahaniaethau diwylliannol, cwestiynau diwynyddol a moesol, beth i wneud pan mae Cristnogion yn anghydweld, heb sôn am pan mae'r eglwys falle'n gwrthdaro efo gwerthoedd yr oes da ni'n ffeindio hunan ynddo. Mae'n gysur gwybod wrth ddarllen Actau fod yr issues da ni'n reslo fel Cristnogion heddiw yn issues mae'r eglwys wastad wedi reslo gyda. A hefyd, mae'n gysur gweld yn llyfr yr Actau bod yna ddim fath beth ag eglwys berffaith. Mae llyfr yr Actau yn ysbrydoli ni i weld bod teyrnas Dduw yn tyfu gweitha Cristnogion. A mae hwnna rhywsut yn tynnu'r pressure off ni weithiau. Gwaith Duw yw a da ni jyst yn cael yn wahodd i fod yn rhan o hynna. Nawr, ar ddechrau cyfres newydd, fel dwi'n hoffi wneud ar ddechrau pob cyfres, dwi'n licio jyst atgoffa chi ynglyn â sut da ni yn darllen y Beibl. Fel Cristnogion, da ni'n credu mai y Beibl ydy'n awdurdod ni. Ond, da ni ddim yn addoli'r Beibl. So, da ni'n addoli y tad, y mab a'r ysbryd glân. Da ni ddim yn addoli y tad, y mab a'r Beibl. Beth ydy'r Beibl ydy rhywbeth sy'n pwyntio ni at y tad, y mab a'r ysbryd glân. Felly, ar ddechrau cyfres newydd, dwi jyst eisiau yn sydyn iawn siarad am rai egwyddorion ynglyn â sut da ni angen darllen y Beibl. Yn yr eglwys yma, da ni yn cadarnhau awdurdod y Beibl. Da ni'n credu fod Duw yn gallu siarad efo ni drwy bob rhan o'r Beibl. A da ni'n credu fod y Beibl cyfan yn llawn gwirionedd. Ond, mwyn gadael i'r Beibl i gyd siarad gyda ni, mae angen i ni gofio bod ni angen darllen gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd wahanol. Oherwydd nid un llyfr yw'r Beibl, ond yn hytrach lot o lyfrau gwahanol wedi cael eu sgwennu mewn ffyrdd gwahanol yn perthyn i genres gwahanol. Felly, ar ryw wedd, dyda ni ddim yn llythrenolwyr. Yn hytrach, da ni'n credu fod angen darllen pob llyfr yn y Beibl mewn ffordd sy'n addas i'r genre gafodd i sgwennu. Fel wedodd rhywun unwaith, mae'n bwysig darllen y Beibl yn llenyddol ac nid yn llythrenol. A dydy hwnna ddim yn golygu bod ni ddim yn credu fod pob rhan o'r Beibl yn wir. Da ni'n credu fod pob rhan o'r Beibl yn llawn gwirionedd, ond mwyn deall y gwirionedd yna, mae angen i ni ddarllen gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd wahanol. So, enghraifft, mae gyda chi rhai llyfrau yn y Beibl sydd yn lyfrau hanes. Chi y gallwn ni cymryd ar eu cyfan ar face value. Llyfrau gallwn ni ar y cyfan darllen fel gwirionedd llythrenol. Ond wedyn mae'r rhannau eraill o'r Beibl yn lyfrau proffwydol neu llyfrau barddonol. Mae'r llyfrau yna dal yn llawn gwirionedd, ond mae'n cyfleu y gwirionedd mewn ffordd gwahanol. Dyw e ddim yn cyfleu gwirionedd mewn ffordd llythrenol. Enghraifft, mae rhai o
mae rhai o llyfrau fwy barddonol y Beibl, a hyd yn oed damhegion ac ymedroddion yn y llyfrau hanesyddol y Beibl, yn siarad am Dduw fel oen a llew. Nawr, dydy Duw ddim yn llythrenol yn oen a llew, ond yn hytrach mae hwnna yn ddyfais llenyddol sy'n helpu ni ddeall y gwirionedd ynglyn â cymeriad a pwrpasau Duw. Nawr, mae hwnna'n enghraifft obvious, gobeithio, gam hynny, does gyda ni ddim llun mawr o lew yn ffrynt y capel, ond mae'n helpu ni ddeall yn dydy. Tybod, mae'r Beibl i gyd yn dysgu gwirionedd, ond mae'n defnyddio genres gwahanol i gyfleu y gwirionedd yna. Yn yr un ffordd a bydde rhywun ddim yn darllen nofel a llyfr hanesyddol yn yr un ffordd, mae rhywun angen dysgu darllen gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd wahanol. Ddim bod nofel a llyfr hanesyddol bod un yn werthfawr a bod un yn ddiwerth, maen nhw jyst yn genres gwahanol, yn dydyn, sy'n cyfleu rhywbeth mewn ffordd gwahanol. Nawr, dros yr wythnos diwetha ar ôl i dig Caeredin farw, mae yna lot o sgwrs wedi bod eto ynglyn â pa mor gywir oedd The Crown ar Netflix. Tyfod, was it fact or fiction? Ac oherwydd bod lot o bobl ddim yn deall bod rhan fwyaf o actually just yn fiction. Mae'n loosely based ar hanes, ond mae fel y sgyrsiau preifat y stwff sy'n cael ei darlunio yn y ddrama wedi hollol cael ei wneud lan gan yr awdur. A mae'n bwysig bod ni ddim yn syrthio'r un trap lle mae'n dod i'r Beibl. Mae'r Beibl i gyd yn wirionedd i ni, ond mwyn cael at y gwirionedd yna, mae angen i ni ddarllen gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd wahanol. Ac yn benodol nawr ynglyn â llyfr yr Actau, ar y spectrwm o rannau o'r Beibl sydd yn farddonol ac yn broffwydol i rannau o'r Beibl sydd yn hanesyddol ac yn ffeithiol, mae llyfr yr Actau tuag at y spectrwm hanesyddol a ffeithiol. A mae'n dechrau fel hyn. Annwyl Theophilus, ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu, cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Felly mae llyfr yr Actau, da ni'n canolbwyntio arno tymor yma, wedi sgwennu at ŵr o'r enw Theophilus. Da ni ddim yn gwybod llawer am Theophilus, ond da ni'n gallu cymryd bod yn ddyn pwysig, yn ddyn dysgedig, dyn o'r oed fel hyn, fydde'n fwy tebygol o ddarllen y Guardian na'r Daily Mail. No offence, os da chi'n darllen y Daily Mail. Hynny yw, dyn falle oedd yn pwyso a mesur pethau. Dyn oedd ar ôl y ffeithiau. Dyn oedd eisiau gwybod yn iawn beth oedd yn mynd mlaen. Ac oedd a dim amynedd jyst i glywed spin. Felly, oherwydd bod hwn yn lyfr oedd wedi cael ei sgwennu'r math yma o berson, gallwn ni gymryd bod e'n lyfr ar y cyfan sydd yn cyflwyno y ffeithiau a'r dystiolaeth yn glir ynglyn â be nath ddigwydd. A da ni hefyd yn gwybod mai pwy nath sgwennu fe oedd Luc, sef yr un person a sgwennu Efengil Luc. So mewn ffordd, hwn oedd part 2 o'r hanes. So mae gyda ni y llyfr cyntaf yn rhoi account o fywyd Iesu, a mae gyda ni'r ail lyfr nawr Actau sydd yn rhoi account o be nath ddigwydd i bobl Iesu wedyn wrth iddyn nhw fynd allan i'r byd. A mae gwybod pwy oedd yr awdur a'r gynulleidfa yn bwysig yn dydi wrth bod ni'n pwyso a mesur unrhyw beth. Yn cofio pan o'n i yn y brifysgol ac pan o'n i'n pwyso a mesur ffynonellau fel rhan o'r traethawd ymchwil, oedd y tiwtor wastad yn dweutho fi, cyn pwyso a mesur unrhyw lyfr, mae rhaid ti ffeindio allan pwy oedd yr awdur. Hynny yw, mwyn deall approach unrhyw lyfr,
mae rhaid ti ddeall beth ydy persbectif yr awdur. Felly mae'n bwysig ar y dechrau o hyn bod ni'n deall mae lyc oedd gyda llaw yn rhyw fath o feddyg yn ddyn oedd yn pwyso a mesur tystiolaeth, oedd dyn oedd â meddwl gwyddonol yn fwy na meddwl barddonol, a bod e wedi sgwennu fe at Theophilus. Mae'r ddau beth yna yn bwysig wrth i ni bwyso a mesur y gwirionedd sy'n cael ei rannu gyda ni yn y llyfr yma. Nid llyfr o farddoniaeth blodeuog yw llyfr yr Actau, ond yn hytrach llyfr hanesyddol, llyfr diwinyddol sy'n dysgu ni ynglyn â be nath ddigwydd a beth yw arwyddocad yr hyn nath ddigwydd. Wedi dweud hynny, mae'n bwysig bod ni yn cadw mewn cof hefyd mae rhywun yn sgwennu efo agenda oedd lyc. A dwi ddim yn dweud hwn yn yr ystyr negyddol bod ganddo fe agenda. Dwi'n golygu fe yn yr ystyr positif. Hynny yw, i agenda fe oedd bod e eisiau pobl ddeall fod Iesu wedi atgyfodi, bod yr ysbryd glân yn bwer real a bod e yn ac wedi gwneud gwahaniaeth y mywydau pobl ac mewn cymdeithas ar y pryd. Nawr, oherwydd bod e yn sgwennu efo agenda, falle bod popeth ddim yn cael ei cynnwys yn llyfr yr Actau. So, enghraifft, dwi dim ond yn cyfri faint sy'n y capel pan mae lot ohonoch chi yma. A nes i glywed ddarllen wythnos yma, hynny yw, pan mae lyc yn adrodd am gannoedd, miloedd o pobl yn ymateb i neges Iesu Grist, mae'n bwysig bod ni'n cofio bod na ddyddiau tawelach hefyd yn digwydd ym mywydau'r Cristnogion yna. Pan dwi yn mynd ffwrdd i gynadleddau gweinidogion, mae rai fi gyfaddau bod fi ar y cyfan dim ond yn sôn am yr highlights y mywyd Caersalem, a dwi ddim yn rhannu am y trafferthion sydd yn codi weithiau. Be dwi'n trio cael chi ddeall ydy, mae llyfr yr Actau, mae'n sôn am y cannoedd weithiau miloedd o bobl sy'n ymateb i fywyd Iesu. Mae'n sôn am bobl sydd yn cael ei achau. Ond hefyd, mae yna ddiwrnodau, wythnosau, weithiau misoedd sydd yn unaccounted for. Ond be dwi eisiau ni trio deall ydy, dyw hwnna ddim yn rhywbeth negyddol. Oherwydd, fe allwn ni gymryd yn yr adegau yna le oedd dim byd i adrodd fel petai, actually, beth oedd yn digwydd oedd bod y Cristnogion just yn get on with it. Just yn dysgu bod yn ffyddlon, yn dilyn Iesu, bod yn pobl y deyrnas, hyd yn oed pan nad oedd pethau yn exciting i gyd, fel y pethau a'r digwyddiadau sydd yn cael sylw. A dwi'n meddwl fod yna duedd wedi bod, a dwi wedi wneud fy hun, i ddarllen llyfr yr Actau weithiau mewn ffordd buddugoliaethus, mewn ffordd triumphalist. Hynny yw, bod ni dim ond yn rhoi sylw i'r pethau exciting i gyd. A wedyn, bod ni'n meddwl, gosh, dyma sut mae bywyd y Cristion neu bywyd yr eglwys fod trwy'r amser. Os da ni ddim yn gweld miloedd yn dod i gredu bob dydd fel y miloedd ath i gredu'n Pentecost, neu os da ni ddim yn gweld pobl yn cael ei iachau bob dydd fel mae pobl yn cael ei iachau bob dydd yn llyfr Actau, bod ni'n neud rhywbeth yn wrong rhywsut. Wel, da ni yn credu bod Duw yn gallu gwneud y pethau exciting. Ydan, dwi'n yn chwarae lawr hynna, ond dwi hefyd eisiau ni ddeall bod angen i ni ffeindio ffydd ar gyfer y bob dydd hefyd. Hynny bod ni angen gwreiddio'n ffydd, nid just yn y profiadau pen y mynydd, ond bod ni angen ffeindio rhythm bywyd fel Cristnogion ar gyfer pan mae bywyd just yn normal. Achos dwi'n meddwl, actually, mae dyna yw y ffydd sydd wir yn gwreiddio. Achos mae'n hawdd yn dydy cael ffydd yn new pan da ni'n gweld pethau amlwg, exciting yn digwydd yn cwmpas ni. Ond os da ni just yn adeiladu yn ffydd yn based ar y profiadau pen y mynydd,
yna pan mae bywyd jyst yn normal ac jyst yn ddydd i ddydd a mewn pandemig, mae'n ffydd ni'n gallu gwanio wedyn, dydy? Be da ni angen ydy ffydd, cryf, pan mae bywyd jyst yn bywyd bob dydd. A pan da ni yn cael y profiadau mawr, pan mae yna deulu neu ffrindiau yn credu, a pan da ni yn gweld pobl yn ei achau, yna gwych, clod i Dduw. Ond dwi'n meddwl da ni angen darganfod rhythm bywyd yr actau bob dydd, nid just yr edited highlights. Felly, bod ni'n gweld Duw yn gweithio yn llyfr yr Actau, bod ni'n credu mai Duw nath ysbrydoli Luc i gofnodi llyfr yr Actau, da ni hefyd angen bod yn aware hefyd o'i gyd-destun dynol. A falle bod rhai o chi allan jyst bach yn anghyfforddus gyda hwnna. Sut fedri di Rhys deud ar un llaw bod Actau yn gair Duw, ond bod e hefyd efo cyd-destun dynol? Sut mae esbonio y paradox yna? Wel, nes i ddod ar draws dyfyniad gan wr o'r enw Peter Enns. Nath roed y peth fel hyn. As Christ is both God and human, so is the Bible. So, na just dweud hwnna. As Christ is both God and human, so is the Bible. A mae hwnna wedi bod yn helpu fi dros y misoedd diwetha i ddeall y paradox yma, ynglŷn â sut da ni'n credu bod y Beibl yn gair Duw, ond hefyd bod yna cyd-destun dynol iddo fe. Ac yn yr un ffordd, a nad ydy dyndod Iesu yn tanseilio i ddiwdod dylen ni chwaith ddim meddwl bod cyd-destun dynol y Beibl yn tanseilio i wraidd dwyfol . So, dwi wedi rhoi lot o gyd-destun a lot o ddiwinyddiaeth i chi bore yma, ond ar ddechrau cyfres newydd, o'n i'n meddwl bod hwnna yn bwysig. Jyst gosod rhai egwyddorion cyffredinol allan ynglŷn â sut da ni yn deall a darllen y Beibl. So, jyst yn sydyn ar y diwedd, newn ni actually edrych ar y rhan gyntaf yma o llyfr yr Actau. So, be sy'n digwydd yw fod Iesu Crist wedi atgyfodi yn cyfarfod y disgyblion ar ddechrau llyfr yr Actau fel hyn. A mae gan y Crist atgyfodedig dau brif neges mae e'n dewis pwysleisio iddyn nhw. A dwi'n meddwl, mae'r neges olaf mae rhywun yn rhoi i rywun cyn gadael yn bwysig yn dydy. I ddeud y gwir, o'n i'n meddwl byddwn ni'n sôn am di Caredyn yn y bregaeth, ond mae lot o sôn di bod ar y newyddion wythnos yma ynglŷn â beth oedd y peth olaf ddwedodd di Caredyn wrth Charles, neu beth oedd i neges olaf i'w wyrion ac yn y blaen. Hynny yw, mae yna bwyslais mawr yn cael ei roi yn does ar neges olaf pobl i rywun. Neu jyst cyn i chi fynd ffwrdd ar rhyw daith, beth ydy'r neges olaf mae rhywun yn gadael i chi cyn mynd i ffwrdd. Mae yna rhyw bwysau arbennig ar eiriau olaf rhywun yn does. Felly, mae myfyrio beth oedd neges olaf Iesu cyn iddo esgyn i'r nefoedd yn bwysig. A'r neges gyntaf oedd bod e'n pwysleisio teyrnas Dduw wrth y disgyblion. Oedd e'n siarad gyda nhw am deyrnas Dduw. Nawr, mae'r concept o teyrnas Dduw yn anodd i ni gael yn pen o cwmpas. Yn gyffredinol, mae rhai pobl yn meddwl mai jyst siarad am rhywbeth ysbrydol oedd Iesu. A mae ystyr teyrnas Dduw basically ydy'r nefoedd. Ystyr mynd i deyrnas Dduw ydy credu mwyn mynd i'r nefoedd ar ôl i chi farw. Jyst rhyw ddealltwriaeth ysbrydol pur. Ar y llaw arall, mae rhai pobl yn meddwl mai ystyr teyrnas Dduw ydy adeiladu teyrnas Dduw yma ar y ddaear. A wedyn mae rhai pobl yn meddwl mae'r unig beth ydy hwnna ydy troi gwerthoedd Iesu mewn i raglen wleidyddol. A dyna gyda llaw oedd dechreuadau y mudiad ar blaid lafur ac yn y blaen. Rhyw syniad o adeiladu teyrnas Dduw yma ar y ddaear. Ond y gwir amdani yw fod y ddau begwn yna yn methu'r pwynt. Dydy teyrnas Dduw ddim
just yn rhywbeth ysbrydol pur, ond dyw e ddim chwaith ynglyn â just rhywbeth ymarferol ar y ddaear. Ond yn hytrach, mae teyrnas Dduw yn cwmpasu y ddau beth. Mae e ynglyn a rhywbeth ysbrydol ydy, o ran bod ni'n credu yn Iesu Grist, a mae dyna yw yn ffordd i mewn i'r deyrnas, ond da ni hefyd yn credu fod y deyrnas yn torri trwyddo yma yn y byd. A da ni'n credu hynna oherwydd mae Iesu trwy ei atgyfodiad nath wneud y toriad cyntaf yna trwyddo. Mae e wedi dod yn boblogaidd yn dydy i hollti yr ysbrydol a'r corfforol. Hynny yw, i ni feddwl bod yn bywyd ysbrydol ni'n rhywbeth da ni'n cadw yn y bocs yma, da ni'n tynnu allan falle ar ddydd Sul, neu pan da ni'n iste mewn cylch ar ben mynydd neu rhywbeth, ond bod yn bywyd ymarferol mewn bocs ar wahân. Ond yn Iesu, da ni'n gweld y byd ysbrydol a'r byd corfforol yn dod at ei gilydd. Da ni'n gweld nefoedd a deiar yn cyffwrdd i gilydd. A da ni'n gweld hwnna'n fwyaf clir yn Iesu Grist ei hun. Ond dyna fyddwn ni yn ei weld trwy llyfr yr Actau. Trwy llyfr yr Actau, byddwn ni'n gweld beth sy'n digwydd pan mae'r nefoedd a'r deiar yn cyffwrdd i gilydd. Ac lle mae'r nefoedd a'r deiar yn cyffwrdd i gilydd heddiw, yw yn a trwom ni, pobl y deyrnas. Nawr mae hwnna yn fraint arbennig, ond mae e'n gyfrifoldeb arbennig hefyd. Oedd yr disgyblion cyntaf yn gofyn i Iesu, ai dyma pryd y bydd Israel yn ennill i hannibyniaeth. So oedd rhyw ddealltwriaeth anamlwg eitha gwleidyddol gyda nhw, yn doedd, ynglyn â be fydda'n golygu pan fydde teyrnas Dduw yn torri trwyddo. Oedden nhw'n meddwl mai rhyw fath o Owain Glyndŵr oedd yr Iesu Grist Atgyfodedig. Falle oedd rhai yn meddwl mai just rhyw fath o hippie ysbrydol oedd Iesu. Hynny oedd gyda chi rhyw gymysgfa o bobl. Ond y gwir amdani yw bod e'n bach o mix o'r ddau. Fod Iesu yn arweinydd a gwirionedd ysbrydol, ond bod na implications ymarferol a hyd yn oed gwleidyddol hefyd. Mae teyrnas Dduw ynglyn â teyrnas sydd eto i ddod yn llawn, ond sydd wedi dechrau torri trwyddo. So meddwl am y peth fel hyn. Pan eithon ni lawr i'r de wythnos diwetha, mae Cadog yn anffodus wedi cyrraedd yr oedran yna, le ni'n clywed y ffreis yn y car, ydyn ni bron yna. Wedi bod yn dda iawn tan y ddiweddar, ond nawr ydyn ni bron yna. Nawr, oedden ni'n mynd yr holl ffordd lawr i Llanddarog, sy'n 4 awr i ffwrdd. A ddechreuodd ofyn, ydyn ni bron yna, pan o'n i'n pasio Pen y Groes. So ni'n meddwl, oh gosh, mae hwn yn mynd i fod yn daith hir. Ydyn ni bron yna. A o'n i'n gallu dweutho fe, na, da ni ddim bron yna, ond da ni ar y ffordd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n illustration da ynglyn â be mae'n golygu, ynglyn â bod teyrnas Dduw yn torri trwyddo, ond da ni ddim cweit yna chwaith, tybod. Da ni dal yn byw mewn byd syrthiedig, da ni dal yn byw mewn byd o boenau, ond oherwydd bod teyrnas Dduw yn torri trwyddo, oherwydd bod Iesu wedi ysgyfodi, da ni ar y ffordd. Mae Duw wedi dechrau adeiladu i deyrnas yn ein calonnau ni, trwy eglwys, a hyd yn oed mewn cymdeithas. Oherwydd Duw sydd yn adeiladu i deyrnas. A dros yr wythnosau nesaf, dros y misoedd nesaf, byddwn ni'n gweld be mae'n golygu i weld y deyrnas yn torri trwyddo yn y byd leini nawr. Wedyn yr ail neges oedd Iesu yn pwysleisio, dwi am orffen efo hyn, yw oedd Iesu yn addo y bydde'r ysbryd glân yn dod fel grym i'r eglwys. A bydd John yn canolbwyntio mwy ar hyn wythnos nesaf. A peth ola mae Iesu'n dweud oedd y bod e'n addo presenoldeb grym ac arweiniad yr ysbryd glân.
A bydde hwnna'n cynorthwyo nhw i rannu'r newyddion da am Iesu trwy Jerusalem, Samaria a thrwy'r byd i gyd. Yr Ysbryd Glân oedd yn galluogi nhw i fyw fel pobl y deyrnas. Achos dyw e ddim yn hawdd bod yn bobl y deyrnas yn y nerth ni yn hun, ac yw e. A dwi'n gwybod yn y flwyddyn diwetha, dwi fy hun wedi fflagio, dwi'n gwybod bod rhai ohonoch chi hefyd wedi. A fel arfer, pan dwi'n fflagio, dwi'n colli perspectif, mae actually Duw sydd angen bod ar waith yn fy mywyd i, a bod e ddim ynglyn â bod fi'n cynjro fo allan ohono fi fy hun. Mae'r busnes grym yr Ysbryd Glân a Teyrnas Duw, maen nhw actually'n dod gyda'i gilydd yn dydyn. Yr Ysbryd Glân ydi ffuel tanwydd Teyrnas Duw. Ac os ydym ni eisiau bod yn bobl y deyrnas, mae angen i ni fod yn agored i adael i Ysbryd Duw yn llenwi ni. Nawr, y peth ola dwi eisiau rhannu efo chi bore yma ydi hyn. Mae llyfr yr Actau yn chwarae hi'n allan yng nghysgod yr ymerodraeth Rhufeinig. Nawr, dwi'n meddwl y gallwn ni lawn werthfawrogi beth oedd hwnna'n golygu. Mae'n debyg mae'r peth agosa i cult-like grym yr ymerodraeth Rhufeinig sydd gyda ni yn y byd heddiw ydy Gogledd Corea. Oedd e'n grym milwrol, oedd yn llyncu diwylliannau ac yn gorfodi pobl i addoli Cesar yn hytrach nag addoli i diwiau nhw. Oedd e'n beiriant rhyfel mawr, oedd e'n beiriant cyfalafol mawr, oedd e'n rhyw fath o just popeth ydych chi'n gallu dychmygu sy'n ddrwg i gyd wedi berwi at ei gilydd yn yr ymerodraeth Rhufeinig, ond beth oedd yn weith amdano fe oedd bod nhw'n trio dweud mai dyma yw y ffordd o gael bywyd da, drwy fod yn ffyddlon i'r ymerodraeth Rhufeinig. Felly mae llyfr yr Actau yn chwarae hi'n allan yng nghysgod yr ymerodraeth Rhufeinig. Nawr, mae yna bob math o ymerodraethau yn gwrthrymu ni heddiw. Nawr, dwi ddim jyst yn siarad am bethau gwleidyddol, falle bod yna bethau gwleidyddol yn neud. Allwn ni feddwl am y pandemig fel ymerodraeth sydd wedi bod yn gysgod mawr drosto ni. Ac felly, tymor yma falle y neges i ni yw sut mae bod yn bobl y deyrnas yng nghysgod yr ymerodraeth yna. Cyfalafiaeth. Dwi ddim yn signed-up communist, ond dwi hefyd yn ymwybodol iawn o sut mae materioliaeth a cyfalafiaeth gyfoes jyst yn dal pobl i lawr ac yn cael pobl sydd heb ddim yn trapped yn y lle yna. Ac felly, yr her i ni ydy sut mae rhannu Teyrnas Dduw i bobl sydd yn byw yng nghysgod yr ymerodraeth yna. I bobl arall, felly mae unigrwydd yw e. Felly mae dyna yw'r ymerodraeth maen nhw'n byw danddo fe ar hyn o bryd. Wel, y cysur yw yn bod ni'n gallu gweld sut mae pobl yn ffeindio gobaith gwell yng nghysgod yr ymerodraeth Rhufeinig yn llyfr yr Actau, a sut da ni'n cael yn gwahodd i weld gobaith a cesar gwell yng nghysgod yr ymerodraeth Rhufeinig. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Actually, gael eich gwahodd chi godi, os gwelwch yn dda. Just i ni wneud rhywbeth. Gan fod chi ddim yn cael canu, gawch chi godi i wneud rhyw osgo. Reit, gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch bod ti yn Dduw sydd wedi atgyfodi. Ac o Dduw Dad, fel symbol yn bod ni eisiau cyfarfod o'r newydd y Crist Atgyfodedig, da ni yma wedi codi ar yn traed. O Dduw Dad, i ni'n diolch am dy neges di i dy ddisgyblion cyntaf a bod y neges yna i ni heddiw, bod ti yn sefydlu dy deyrnas. O Dduw Dad,
'y ni'n gofyn i ti yn caru a'n bugeilio ni wrth bod ni yn byw yn yr oes yma, le 'y ni'n gofyn, yda ni yna eto? Ac o Dduw Dad, yr ateb yw, na, da ni ddim yna eto, ond da ni ar y ffordd. O Dduw Dad, wrth bod ni ar y daith fel petai, yn ddisgyblion i ti, eisiau profi dy deyrnas di'n torri trwyddo yn bywydau ni fel unigolion, yn yn eglwys a mewn cymdeithas. Gad i ni gofio, Dduw Dad, mae nid yn gwaith a nerth ni sy'n ei hynna'n bosib, ond gwaith a nerth dy ysbryd di. Felly ar ddechrau'r gyfres newydd yma o Dduw Dad, i ni'n gwahodd yr ysbryd glân mewn o'r newydd i'n bywydau ni. Ni'n gofyn i'r ysbryd ddelio a chwythu ffwrdd unrhyw ofn, unrhyw gaethiwed i ymyrodraethau'r byd yma, ac i ti helpu ni weld o'r newydd yn bod ni drwy gariad ac aberth Iesu yn cael bod yn blant i dy deyrnas di. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti weld yn bod ni ar yn traed bore yma, a bod ni yn disgwyl mlaen i weld bydd gen ti i ddysgu anherio ni efo tymor yma, wrth i ni edrych eto ar sut nath dy eglwys di gychwyn, a sut da ni'n cael yn galw i barhau ar chwyldro tawel yma. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Gewch chi gymryd eich sedd, a mae'r band am ddofynu nawr i orffen yn hamser ni bore yma. Iawn. Wel, dewch i ni atgoffa'n hunain eto i orffen, fel oedd Luc yn atgoffa Theophilus ar ddechrau llyfr yr Actau, am bod ni'n addoli arglwydd sydd wedi atgyfodi. Ser ar lloer yn fydd, a'r hael yn cuddion brif, gwared o